Tláloc fue una de las divinidades menos antiguas y veneradas de toda Mesoamérica. Su culto se extendió por gran parte del territorio centroamericano. Fue robado por los nómadas aztecas, así se llamaban los mexicas cuando apenas acababan de llegar a Aztlán, que se instalaron en el lago Texcoco, asimilando como divinidad agrícola. Siguió siendo uno de los dioses fundamentales de las distintas comunidades agrícolas autóctonas, originario de la cultura de Teotihuacán. Dada la caída de la ciudad, pasó a Tula, y de ahí su culto se esparció entre los pueblos nahuas. Los teotihuacanos tuvieron contacto con los mayas, de ahí que ellos lo adoptaran o lo identificaran en la forma del dios Chaac. En la cosmología tlaxcalteca, Tláloc se casó primero con Xochiquetzal, diosa de la belleza, pero Tezcatlipoca la secuestró. Tláloc se casó otra vez con Matlalcueye, y tiene una hija o hermana mayor que es llamada Huistocíhuatl. El monolito de Tláloc es una escultura de origen nahua, ubicada actualmente a las afueras del Museo Nacional de Antropología de México, sobre Paseo de la Reforma en la Ciudad de México. Tiene una altura de 7 metros y un peso estimado de 168 toneladas. Fue hallado en San Miguel Coatlinchán, Estado de México, de donde fue extraído en 1964, para ser colocado fuera del museo. Si bien es conocido popularmente como Tláloc, algunos investigadores la identificaron como Chalchiutlicue, la deidad femenina del agua. Como dato curioso, al llegar a la Ciudad de México, se desató una tormenta que inundó gran parte de las calles del centro histórico, creando el mito de que se había despertado a Tláloc. En una sesión de fotos inolvidable en Chapultepec, la actriz María Félix posa entre los pies del monolito de Tláloc, que se ubica en la entrada del Museo Nacional de Antropología e Historia de la Ciudad de México. El milenario guardián, que da la bienvenida a todos los visitantes al museo, fue el divino acompañante de la más grande diva del cine mexicano, que en esa ocasión lució un espectacular abrigo otomano del siglo XIX, de terciopelo color burdeos, con bordados dorados, con botas y pantalón a juego, y fabulosas joyas.